de una muchacha que va va caminando y se encuentra en un bosque, con un viento hermoso, del cual ella respira. Y sigue caminando y se encuentra con una soledad, algo tranquilo, donde no hay nada de ruido. Sigue caminando y se encuentra con los ruidos, los pajaritos, por la cual ella empieza a dar vueltas y a respirar como ese aire puro. Ya llega a la cascada, donde está cayendo agua hermosa, agua clarita, y empieza ahí a dar vueltas, y empieza a expresar lo que ella siente, lo bueno que es la paz, que siente sin nada, de alma así, así.